Wilio i po Wilii. Śmiało się już. Ja, przecież to te najkrótsze teroskie dnioszki i najdłuższe nocki. Dzisiaj Wilio. Zebramy, takie automatycznie otwieranej furty w ogromnocnej międzynarodowej firmy po Rekuśku wyjeżdżał srogachny auto. Tako wiecie, limuzyna ze szoferokiem. Na zadnim kanapieju siedział można nie taki jeszcze zwikowany, ale moc usiotany geschäftsman. Wele niego na przednim kanapieju leżał mantel wywołanego we świecie szwoca, dyktatora módy, a na nim leżał ciepnięty za osmoleniem módny chód, pliszchód, tyż z ocnej marki. Ten biznesmen miał przywrzyte, przyklepnięte oczy, widać na jego fresie utropa i zmochaniem. Poluzował binder, rozepnął knefel pod karkiem. Kaj się potracili, kaj się zapodzieli te czasy, tej człowiek nie poradził się doczekać na pierwszą wilijną gwiazdka. Belon to mu się po głowie taki nie najwicniejszy można myślonek. Musi zahaltować, tam będę tego, tam na winklu supermarketu, powiedział taką ci on utropą do szoferoka. Muszę jeszcze sprawić mojej babece jakoś gryfno i szmekno flaszecka wina ku wilijnej wieczerzy. Na isto nie ma to prawda, że człowiek pieniężny zabrany moletkę życie. To nie do ostatka tak funguje. Medikował dalszy ten geschäftsman. Człowiek blank ci przypominał i że jeszcze jest coś takiego jak familio i mocka innych ważnych zachów krom roboty. Trzeba będzie przeciepnąć na bezrok podszajbowanie kontraktu z tymi naszymi nowymi szpundmanami, araberami. W domu babeczka i Cerzycka. Łobią pszą jak żadnemu inszemu więcej na tym świecie, zrobiłby dla nich naisto wszystko we swoim życiu. Naprotiv tego srogachnego infarktu siedział na bance jeden istny. Tak po prawdzie nie było takiego srogiego mroza, ale miał ci on nasiał obleczone stare, zababrane, sflekowane zimowe kwańty. Na głowie rubo wełnianno cypelmyca, a wele niego zycnął się na ogonie psiok. Wyglądał, choby taki ze niemiecka mianowany Allgemeine Strasse Mischung, chociaż buci to rasowy pies. Ten istny też miał na fresie wysztrajchowane wszystko, co mu się w tym jego życiu przytrafiło. Sprawiał wrażenie, pobrzmiowało w nim i że nie zawsze był ci on bezdomny i że przynależał on też do wyższej klasy ludzi i ino jakiś nieszczęsny cufal sprowadził ci go do takiego stanu. Coż to moklawe życie. Nie wieda po jakiemu wspomniało ci mu się temu istnemu ta śpiewka, kiero dawno temu śpiewał Tadeusz Chyła. Zazirał ci tak na ta limuzyna, kiero wyjeżdżała ze bramy tego srogachnego geszeftu, ale bez zowiści, zerłą, jak człowiek, kiedy się już do swojej doli, do swojego sztelungu już do ostatka przybadał. Podropał się po palicy, poprawił cypl myca na głowie, wrajdził głęboko goście do kapzów mantla i po palicy beluntał mu się myślonek. Kaj się potracili, zapodzieli te czasy, kiedy się człowiek nie poradził doczekać na pierwszą wilijną gwiazdkę. Dobrze chociaż i że handlarze ze naszego targu już po farancie handlowaniu dali mnie i mojemu psiokowi to, co onym tam jeszcze zostało, a nie werciło im się smyczyć to nazo do chałupy. Mamy i wańdzonego harynka, i pora kostyrów do mojego liplinka, jakieś i kołpsty, gemizy, nie blank stary chleb, deczkowo krojków ze wilijnego kołocza. Wspomniał ci mu się obrozek. Synka wyciągałem spod autoka, kiedy ci
go na przejściu dla piechciorzy przejechał. 2 lata nie skorzy, umrzyła mu babeczka. Nie wydoliła temu moc łożkliwemu rakowi. Ten psiok, wedle tego istnego siedział się na tym głośnym chwoście zerułą dobrze wytrasyrowanego i zbędnego psa. Tyś się już przybadał tego nowego swojego pona, miarkował ci on genau, że pies musi mieć swojego pona. Co innego jest mieć laów pas, a co innego tropić się o każde dniowe jodło. Przeca pies nie poradził zewrzeć każdego asznu gibla, każdego hasiocha albo ruby papndeklowej płótni. Polizał opaternie kracer, szrama, po zębiskach jakiegoś Grootweilera i tyż ino po tej psi palicy bolątali się roztomajte obroski ze dawniejszego życia i taki psi myślunek. Kaj się potracili, zapodzieli te czasy, kiedy się taki chlebus jak ja nie poradził doczkać na pierwszo wilijno gwiazdka. Tela dobrze, i że dobre ludzie byli na targu, kajo stopierońsko mam rot deptać, bo tam jest tela roztomajtych wojoczek. No roj dla psów. A i ludzie dali na wiliot we gieszynku mojemu ponowi mocka szmektnych zachów. Nie bydam miał dzisiaj głód. Pójdziemy też pewnikiem, Kajsik jeszcze nasz długi szpacer. Kajsik, chowany we majorentnym domu, siedział godzinoma na rubym i farbistym tepichu. Za tym dzieckom zmierznął się psiok, w którego się zawinszowali na gieszyn. No toż tyś poszł rał, zostawili go Kajsik na ceście i gipko odjechali, co by za nimi nie pogzuł. I tak ostał na ulicy bezpański psiok. Wartko śledziało, odwiecze szło ku 12, babeczka tego geszepcmana obryka się szykownie, wysztyglowała swoja cerzyczka i poszła do kościoła na pastyrka. Jej hop, geszepcman przysnął na swoim fatersztulu ze glaską jakiś whisky we gości. Nie miał ci blank handzi ani siły, co by się tyś na ta pastyrka poklechtać. Ten istny ze tym jego psiokiem tyż pokwanskali się ku kościołowi. Nie wlazowali, ale raj. Ten istny miarkował i że festelnie capi. Nie szpluchtał się już chyba ze 4 tygodnie. Toż też i ludzie w tym kościele pewnikiem nie byliby radzi ze takiej asysty. Stanął wedle pierwszego filorka, we kabzi miał cyntla, w którą się lańcnął, ke już skalu ci był biksy po piwie wysznupane bez sołki dzień we hasiokach i srogachnych aszn kiblach. Psiok styrcał wedle jego szłapów swojego pona. Miarkował jako wytresyrowany pies izbetny i że onemu też nie zawlazować do kościoła, ludzie by nie mieli tego rady. Toż się styrcał, za tym 700 józej na swoim łogunie i czekał. A ze kościoła słychać już paroża. Bóg się rodzi, moc struchleje, Pan niebiosów obnażony. Ludzie naokoło winszują se wesołych świąt. Boży Duda i organista, grona całki, karpenter, roztomajte kolendy. Ludzie się radują i że jak każdy rok narodził jem się pomboczek. A światło miesiączka spływało takimi sztywnymi sztrajfami nad Głodką, Ajzdeką, szkorupą śniega. Na tym szczyble kładli się modrawe cienie srogich strumów, rzeka poblisku nynała pod lodem. Ojgym z Pnioków.